Bia kä mal kä Nuer Online TV, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ba rɔ̱dan pal piny kɛ liɛŋ ruac banɛ liŋ kɛ thok naath. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛn kɔn wä rɛydɛ, go̱rɛ jɛ ɣöö ji̱n dee subscribe, ji̱ ram ɛmɔ, mi kɛn channel mɛ min jekɔ. Go̱rɛ jɛ bä ɣöö ji̱n bä dee jɛ nyuak bä kɛ ni di kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee jɛ kulɛ ŋa̱c. Wanɛ rɛy lɛr mi da̱a̱n lat kɔnɛ kɛ jɛn thaak ɛmɛ. Ca lat ɣöö Honorable Nyamal Chuat ca kuany ala kuäär lieth rɛwdɛ. Jɛn ca tha̱a̱ny. Honorable Nyamal Chuat ca kuany ala kuäär lieth rɛwdɛ. Wanɛ rɛydɛ. Honorable Nyamal Chuat ca kuany ala kuäär rɛwdɛ kä Nalpet. Nalpet ɛ gua̱a̱th ɛn la lieth ɛ kɔak thi̱n. Ca lat ɣöö kɛ guir lätni kä South Sudan, ca Honorable Martha Nyamal Chuat kuany ala kuäär Yupa rɛwdɛ kä muktab in kɔk lieth kɛ guic yio̱w ɛn kɔn tin kɔak kɛ lieth kä South Sudan kiɛ kä Nalpet. Jɛn lat dan in ca lat thi̱n, ko bɛ duɔ̱ɔ̱p dan in kɔak ŋɔak kɛ jɛ, mi kɔak lieth kɛ jɛ, lieth cɛ rɛ kɛ petroleum, lieth cɛ rɛ kɛ gas, lieth jɛn dan in di̱n jɛn bä lo̱ŋ rɛy wec kä South Sudan. Ca Honorable Nyamal Chuat ca jak ɣöö Yup rɛwdɛ, kä jɛn muktab in kɔk lieth, kɛ jɛ ram dan in guic yio̱w lieth kä South Sudan, kä jɛn muktab Nalpet, ca jɛ ka̱m luaŋ ɛmɔ ko bɛ jɛ guic kɛ duɔ̱ɔ̱p dan derɛ guic kɛ jɛ. Ci lɛr mi cɛ ben rɛy luaak in di̱i̱t kä South Sudan ko bi Honorable Nyamal Chuat am luɔth kɛn jɛ, bɛ gua̱a̱th ɛmɔ bɛ jɛ ka̱n ba kum thi̱n, bɛ tin kɔn la̱t kɛ rut in thi̱n rɛy muktab kä nɔmɔ bɛ kɛ guic a gɔaa. Ca jɛ ŋäth kumɛ South Sudan ko bɛ lat ɛmɔ bɛ jɛ lat kɛɛl luɔtdɛ. Honorable Martha Nyamal Chuat, jɛn ram dan ca kuany la kuäär Yupa rɛwdɛ ɛn tämɛ kä Nalpet, gua̱th dan kɔak kɛ lieth ɛmɔ kɔak jɛ thi̱n. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ bi go̱r ji̱n bi subscribe, bi go̱r bä ji̱n bi jɛ share kɛ ni ri kɔ̱kiɛn, bi go̱r bä ji̱n bi caru bi jɛ gɔ̱a̱r piny kɛ gɔ̱a̱r kɛ warɛga kɛ kɔr kä mi ci video mi ci jɛ guic. Bia tekɛ mal, bia kɛ mal kä Nuer Online TV, gua̱a̱th in dan bia ruany tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn, biɛn ka liŋ thi̱n kɛ thok nath kä ruaadɛ. Bia tekɛ mal.